Shung shingam ai ahpai amai anam ahkyang ri e. Dai ni Karai a chyeju sangnang kai ya, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw kaga, ya KBC kaga mu na gyit hkai madaw wai mi ya, ya dai nambung hka wai, munghka tasang a tara, wa dang dahpat hkai, rahtu pyi sangnang hkai, dai ni anam ahkyang hpai amai shingum rari ning, ya dai ahkun ayang law sangnang hkai, Karai chyeju jang, aw a gung na chyeju shakawn e. Dai ni hpan na, rawang hpan kaga hkai na, asang na, group kaga asum abli hpan a lu sha, Daru Zarawang, Matwang, Lungmi, Tangsar, kaga di abli hpan i she. Di na, abli hpan i di sha na, rawang kaga di, ya mai, ahpe mi ya na, hpu mungdan hkai, Wunpawng amyu san ri, dagung hkru mai a la, ahpu maru lashi, zi, rawang lisu gung ya dai hkru hpan al bu she ga na rawang gu ahku hkai, ya dai na mungkang ya, mungdan ya mai ga sha, 30 rat she, al rat she, asang ri she. Ya rahtu hkai na, na, Karai asang jang, Karai Kasang jang, masa ai di asang na mal bu sha, hpan rawang hpan, tasi hkai na, bai hta na, Yesu Hkristu jang ahtaw bu sha, Karai jang ahtaw bu sha, ri yang du i sha. Sha shingum ra na ma bung, adu du shingum ra hkai, Karai jang lawn bu sha, Yesu jang lawn bu sha, ri i sangnang hkai. Dai ni na, Karai hti yaw ang tsu ang tsan, shingum ra i bu sha sangnang hkai, na, Karai Kasang hkai myit aram ara na, al ra tara ning, Karai munghka lawn bu sha ti maru hkai, dai ni na, gangdang di hka hpe na, munghka dang, htung htung wa, san datung a sang ri, shingum ra ri wa shi na, gang a di hka hpe mi a, munghka jang tasang dam e ye. Dai ni munghka ya mai jang na, Mahte dabu 2 hka, ru 7 htawt, anisa 10 wai, anisa 45 kai al a di, munghka ya dang wai, dai ni anam achang ri jang, tasat maying e. Dai ni munghka ya mai hkai, anisa 10 hkai, ahtai gung ma guk di na, nga jang ahpai ya, ahpai ya gang na, gu asang dang htai, kamu mungdan jang zang lawn she, mai ye gang, mungdan hkai, kamu mungdan hkai al a di, ahpai Karai Kasang a ang a myit san a yaw ang du lang, zang lawn shanam e ye gang, Yesu Hkristu na ya htai gung e, ya hta mahta na, anisa na 4, anisa na 5 htawt hkai, ahtai gung ma guk di na, ya, nga hka hta jang hkai, san a sang na, lungding madam hkai, hkyim tsaw she a di, hpaji al a sang ning, abung e gang na hka padam mi salap mai ye, nga hka mahta na, adu ahkyim jang, chyang hpyi hkun hkai wa sang, sang balaw, mawa shadam a hkai Yesu na ya htai salap a mai ye, dai ni Karai rasang san ri na, Yesu Hkristu jang ahtaw lawn bu she a sangnang hkai, Yesu kaga di lungding madam hkai na, da ai di sha, rep ra, Yesu Hkristu kaga ang a munghka jang na, htung htung wa san na munghka htanawng jang hkai, munghka ning hta ra asak hplawn shara, rahtu i ra ye. Dai ni mungkang hkai na, mungkang hpang hka ahpu na ya htai ang hpan hpan, dai ni na, mungkang na mareng hti mai hti manu i rai sangnang hkai, mungkang hkai salap atara she ang hpan hpan a la ai rai mai e ye. Dai ni mungkang hkai na, salap atara ang hpan hpan ning, shingum ra kaga sha ang hpan hpan, mai htalu hti manu, machyi mahtawng hkaw hti manu, ga manang hkai shingum ra na al na, salap atara na ang hpan hpan, ya htai al rai prat i rai. Hkai ata hpan e ma guk di htan tara aman dam madi na, Karai jang ahtaw bu she, Yesu jang ahtaw bu she wai di mi na, ata hpan wa ai di she mara, magawl, mara ma-al gung na, ya htai gung a rahtu, ata hpan am a di she mara ma-al, tsi lahpat gunsa na lawn bu she htalu e ye, gung na ya htai salap atara she al rai prat e ye, ya sangnang hkai dai ni na, lawn bu she munghka dara wa ya mai na, agwi jang abrang jang ma wit hta na, langdim tsi yang ni ru ya, htanawng na, hkang hpa Yesu Hkristu gung a hti manu hkai, ang a munghka jang san a asang, kamu madam hkai al a Karai Kasang ang shung atara jang san a asang, wa shajang hkai, tsi lahpat gunsa kaga mai jang, zim law na, rasang san ri e dam a lahpat hkai daza shadam wai na, ga ku hkai munghka na, ya mai dang wai ara she maying e, Hai, nam achang ri e, dai ni mung hka, mungkang hkai na, salap atara ang pan pan al e, ya htai e tara jang ing mi na, abang agam lawn ra e, dai ni salap atara ang pan pan at at hku hkai mahta na, Karai mung hka hkai ya, 1 Peter 5 tawt 8 si hkai ahtai gung ma guk di na, hplang hpai na, Satan hpai na, ara yaw jang saman law na, ara yaw jang mla law na lung ma gang na, magrum adi hkang hki hti manu, hkang htung hti manu, agun she gang na ya tai, mungka hkai na ya tai ga mai ye, mungka ya tsi she dai ni bali yang rai dam rai mai e, mungka, mungkang hkai ang pan pan ing jang, shingum ra jang, rasang san ri jang, tara saman dam adi, salap atara na ang pan pan e na ing jang, ya tai dalut dadam atara na dai ni a rai mai e ye, ya sang nang hkai, adu nanaw nahkam she adi, adu mi na htaw bu adi, shingum ra adung hkai ing na htung htung wa rep jang hkai, lawn bu she adi Karai mung hka ya mai jang, wai agui jang abrang jang ma wit tai ing na, san dadung a na, tsi lapat gunsa ga jang, magra law na di, zum law na di, rasang san ri e dam daza jam wai na, ga ku ga she gang mayung e. Nam achang ahpai amai ri e, ya hta mahta na dai ni ing na, nabat ani mai wa amai hkai na, ahta hpan gang mayung ma gak di na, dai ni ing rasang san ri na, aram ara, tara ara e. Dai ni ata laka hkai, mungkang hkai ya tai byin ma gak di na, ing rasang san ri maram mara dam lapat hkai ang pan pan, dalut dadam atara a le. Ya, Yesu Hkristu gang e, ya, Luka, 11 tawt 23 chi hkai ahtai gang ma gak di na, nga lam hpa hkai marep asang na, hplang lam hpa hkai, dabu lam hpa hkai, Satan lam hpa hkai rep asang e ye, gang e. Ya, sang nang hkai dai ni ing na, Yesu Hkristu jang lawn bu she adi, mungka jang lawn bu she e sang nang hkai, ya mai mungka hkai ing na, htung htung wa marep e di na, dai ni salap adi ang pan pan al adi, jang ing san e di na. Nga mungka hkai, nga lam hpa hkai ma la na, ashen abra, htabring htabran e ye, gang hplang lam hpa hkai al ari na. Dai ni, ya htai e sang nang hkai ing na, aram ara, gaw lamai e ye, aram ara tara, ahkyek amai, agaw lamai e ye, dai ni, shingum ra, ra dung hkai e di sha, dai ni na, maram mara, htabring htabran e, dai ni ya htai salap aka ang pan pan al jang, hta jang hkai, ing na, hta shut ala ai sang nang hkai ya htai byin tara, al amai ye, ya sang nang hkai, dai ni na, ing shingum ra adung hkai e di sha, amyu tasi dagung adung hkai e di sha, ing na, aram ara na, htimit htimang mi, Karai mungka jang san na, ing na, asak lawn shara, rahtu, lahpat ye rai mai ye, nam achang ri e. Hta laka hkai aram ara ra ma ga di, aram ara tara matu na, hti mai wa amai na, shingum ra adung hkai, aram ara tara al ra e, shingum ra adung hkai. Dai ni aram ara gaw la tara ga hkai, hti hpan na shingum ra adung hkai, aram ara tara al ra e, gang tara jang, gang bu she hti manu hkai ya. Dinghku adung hkai sha aram ara tara al ra. Adu dinghku adung hkai sha maram mara tara lu lu al, dinghku abra nan tara, ashen nan tara lu lu al amai e. Asang ni, dai ni mungkang hkai salap aka ang pan pan jang hta jang hkai, dinghku adung hkai sha maram mara na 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 nga na nga gang ya tai byin na dinghku abra nan ashen tara lu lu al amai e. Nambat asum wa amai hkai na, amyu tasi dagung hkai, na na ya hpan, nga na ya hpan gang, awal sha, na maram mara tara al e. Aban na, aram ara, amyu tasi dagung dahku hkai ing na, awal she tara mal te aram ara ra mai ye. Hka padam hti mai na, ya, Israela, Israeli asang ri, ya, Egutu mung wai, lai she rahtu hkai, ya, angning lai shabu adi laika, pru mat laika, 17 tawt 8 si wai 13 chi jang na yang e di na, angning Hkanan mung jang zang she rahtu hkai, su nu amu zak adi ya, Amalek ga di hpan asang mi angning jang, sat dam, samang dam, hkwan dam daza she di sha. Dai ni angning na, aram ara na, ya mai Amalek amung dam kai chyawm amu zang adi, ya ri jang, angning mi na, hkwan lawn, asang bai hta namli htum hta sat lawn na, dai ni Hkanan mungdan ga hkai, ang hkang wa sha lawn tara na, nambat hti hkai na angning aram ara sang nang hkai ye. Ani hkai na, Karai jang hkai htung htung wa nam sha, Karai wai, amu lu she sang nang hkai ye. Nambat asum mai wa na, mungka dara hkai, htung htung wa rep na, salap atara jang, htung wa tsan na laga hkai. Aban na Karai Kasang na ing jang ang hkying hkying dabang a sang e, ing lam hka hkai al a Karai Kasang e, ye gang na ang ning hkam na ya tai myit aram ara na, daza she asang nang kai ya tai e asang ri jang, bai ta jang sat lawn hkwan lawn jang kai, ang ning na mungdan jang ang hkang wa she lawn mai e ye. Kaya asang nang kai, dai ni ing hpan asang ri she, ta hpan jang ing na, dai ni lahtu kai asat, gasat ra ma, samang ra ma, gak di na, dai ni ing adung kai, biyan rai a mai, salap a mai tara, Yesu jang na htaw bu di na, ahtan awa di she mara, magawl, mara ma-al, nahku di she, nama di she, asang ahpama na dachyap di she, ata hpan na-am na-a di she, mara ma-al le, yubak ma-al le, abet ma-al le, ga nga di. Ya mai jang dai ni na, ing na, dai ni aram ara na ing na, adu shingum ra aram mi a ya jang gasat ra tara al le. Dai ni nambat ani hpan wa hpan na, dai ni ing a mungdan adung kai, ing hpan asang dahku kai, ing jang amyu samang a di, Karai a sang san ri gunsa jang samang a di tara, ya gani wai a hpan, nang a hpan, mahtu, ya mai am a na, ya mai mi ing jang gasat tara jang sha ing na, myit aram ara na gasat beng ra tara ye. Bai na shui rasang a tara, tasi dagung rasang a tara she ma-al tai wa. Israela rasang san ri Tisalani dagung al, ing na adang dagung she ma-al, hkru dagung ang du al ma, ing wa amyu san ri na. Hkru dagung na ing na myit aram ara ra, tsawm aram ara jang kai ya tai e tara jang ing na, sat ra, samang ra hpai ye, shingum ra hkai awal she ra, na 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 shingum ra, nga na ya shingum ra gang, dai ni shingum ra, adu na adu shingum ra jang, hkau jang ya jang hta hpoi aram ara tara mal, a et di, ya mai jang sha ing mi gasat ra bu e, rasang san, jinghku aram, tara hkai na, dai ni ing na, dai ni ya ratu hkai, byin a di, ing hkai a hkun di, ya dagung wang rum gu a di, ana, coronavirus gu ana, ya mai jang she ing shingum ra aram na myit aram ara na garai jang hti myit hti hka mi riyet di na, ya mai jang she ing mi samang lawn na ye. Kaya sang nang kai, anam machyang ahpai amai ri e, dai ni ara mungdan jang, arawm mungdan, namnup mungdan, namsar mungdan jang na dun a di, ing ahpan si dagung san ri bai hta na, dai ni ratu bu she garai mungka hti manu kai, ahpai ye gung na nga jang gung a sang dang tai na, kamu mungdan jang, zang she malawn she, kamu kai al a di, ahpai a myit san a sang du lang, san lawn she gung a hti manu, ing na lungdung Hkristu gu a di lungdung madam kai ing a, hkam myit jang, datsaw shajang kai, hta mi she ma sama di, hkam myit adung kai, alawn a di, rasang san ri e dang alhpat ka she daza shi a na, dai ni, changhpyi hkun kai hkyim wa jang kai, wang htai nambung wa sanga, ama di, anga di, balaw hti manu wa shi a na, asang salap aga ang hpan hpan jang ing masan ta kai, dai ni ing mi lawn bu she a di, garai a mungka, hkai htung htung wa rep jang kai, tasi lahpat gunsa gu jang, magra lawn, zum lawn du ya, ing dai ni munggang kai she, Hkanan gu, wunpawng Hkanan gu jang ing bai hta hti myit hti mang mi zang shalawn na, langdum hti si ang ni hkai, Karai Kasang mi dagu a di, sumsing Hkanan gu kai she bai hta, shaw shaw wa zang shalawn a di, rasang san ri e dang lahpat kai, garai a mungka kai, htung htung wa rep dam wai na, hta hpan salap atara jang sha ing na, ma, la, hta mashut la, hta ma lai la, gang na, dai ni, arawm ang nang ga manang hkai na la, ing a tasi dagung ri, garai rasang san ri jang, garai mungka dang wai, she ya, nambung hka dang wai, htep htaw shingan na, mungka na ya hkai lang ai, bai hta madam hpa hkai Karai Kasang a ang a mungtsa chyeju na, bai hta mi la na law na la, gang na, dai ni mungka ya mai wai, myit dasat rat she mai ye, hpa mara.